mawalan onet durung majanten pastika wénten akéh kaliwat. Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter parikrama antuk galah sané kapaica ring pasikian titiang. Para angga panuréksa sané kusumayang titiang, para angga panuntun sané wangiang titiang, sapunika taler para pamilet wimbakara pidarta sané tresna sihin titiang. Rasa angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang, sapunika taler Ida dané sareng sami prasida mapadu wedana sakadi mangkin. Ring galahé sané becik puniki, purun titiang aturang jagra winuma samatra, malarapan antuk pidarta basa Bali sané mamurda Nglestariang Segara pinaka Pamarisuda Jagat. Sakéwanten aksamaya. Mungguing daging miwah tata basa sané pacang aturang titiang, doh pisan pacang prasida ngledangin kayun Ida dané sareng sami. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Napi mawinan titiang ngambil murda kadi asapunika? Duaning kawéntenan segara dahat mabuat ring saluiring kauripan i manusa. Segara punika wantah genah pacampuhan sahananing toya sané wénten ring jagaté. Yéning wilangan ring Indonesia, sawatara 36% kaiter antuk segara. Punika mawinan akéh kramané ngrereh pangupa jiwa ring segara. Napi malih ring jagat Bali, kawéntenan segara dahat mabuat pisan, duaning akéh upacara yadnya sané kalaksanayang ring segara. Yadiastun mautama pisan kawéntenan segarané, sakéwanten akéh pikobet sané karasayang ring segara. Yéning uratiang titiang, pikobeté punika metu saking kekalih. Pertama metu sangkaning. Kapertama metu saking perubahan iklim, makadi blabar utawi banjir rob, mit utawi abrasi, miwah sané tiosan. Sané kaping kalih metu sangkaning i manusa, sané ngusak asik ngutang mis ring tukadé, pamuputnyané anyut kantos ka tengahing segara. Wénten taler parajanané sané ngejuk bé nganggén bom utawi poldas sané ngawinang cemer kawéntenan segarané. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sujatinnyané, sampun wénten makudang-kudang utsaha sané kaanggén nepasin pikobeté punika. Silih tunggilnyané marupa Pergub nomor 24, indik utsaha ngraksa danu, kalebutan, tukad miwah segara. Wénten taler program Guru Wisésa sané mawasta Nangun Sat Kerthi Loka Bali, silih tunggilnyané mawasta Segara Kerthi. Segara Kerthi punika wantah pamargi nyuciang segara. Program puniki sané patut laksanayang olih makasami parajanané pamekasnyané iriki ring jagat Bali. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Yéning inagamayang segara punika sakadi pepineh i manusa. Yéning kantun nénggél pepineh i manusa sakadi ring pasisi, pastika ageng kabiuran ombaké. Sakéwanten, yéning sampun ka tengahing segara, majanten dalem miwah ening toyan segarané, punika maka cihna pepineh i manusa sampun ulang ring sari-sarining sastra. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Mangdané taler kaélingin, segara punika pinaka genah pacampuhan toyané. Yadiastun toya sané medal saking tukad punika putek, yéning sampun ka tengahing segara, pastika mawali ening. Punika wantah kautaman segarané, pinaka pamarisuda jagat. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Duaning kadi asapunika kautaman segarané, malih pisan titiang mapungu. Pamekasnyané majeng ring para yowana makasami. Ngiring kasucian segara punika pinaka genah pamarisuda. Ngiring jaga kasucian segara. segara punika pinaka genah pamarisuda jagat ngulati jagat Baline rajeg. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang. Yening cutetang titiang, daging pidartan titiang inggih punika segara wantah genah pacampuhan toya sane prasida nglebur sahananing mala miwah ngicenin boga miwah pariboga sane patut lestariang pinaka pamarisudaning jagat. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang. Wantah kadi asapunika sane prasida aturang titiang, mugi-mugi wenten pikenohipun. Menawi ta wenten atur titiang sane nenten manut, titiang nunas agung rena pangampura. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.